khe tang khe kuno pulsua dro kwrwi. Chwng no khokai khe takhu tei bukhuk chwng. Bigoto dino je Bamfront ni MP tong phuru, i rajyo ni bukung bara rok ni kok sajamani, i rajyo ni upojati rok je unnoyon ni kok sajamani. Bigoto 5 bosor je BJP ni MP, i rajyo ni ekta kok phuru saya. Oboni bagwi i rajyo ni je BJP sorkar, punorai je i BJP ni je boroni je sitting MP tongmani obono candidate royagwi baire ni hire khaina nangkha takhuk tei bukhuk song. Baire ni je hire khaimano ekta karon tongo. Orono kaisa karon tongo takhuk tei bukhuk song. Je baire ni borokno hire time ni khaikha na. BJP rok emon ekta jaga tei thangkha. I rajyo ni jara tongnai rokno, BJP khainai rokno bonchito khaiwi, baire ni candidate hire khaiwi, i rajyo ni kuno borok no siniya, i rajyo ni uttor bojang, dokhin bojang, purbo bojang, tongma bojang, toisa bojang. Omo hai siniya jati borokno BJP prarthi khai tobe phekha takhuk rok. Chwng uansuk tei kalaio, i rajyo ni Communist Party ni je MP tongnai rok, 1922 salo Dosrath Deb Misri suru khaiwi, i rajyo ni je Comrade Bajubon Reang, je bagwi chini jati rokni bagwi je unnoti khaikha, chini Tiprasa rokni bagwi je Delhi ni je manthai tongthai je bagwi je dabi khe abo khe tong khaikha. Tipra Motha ni neta rok, BJP ni neta rok sago, je CPM ni MP rok to dirgho 25 bosor tongjak, 15 bosor tongjak, tama khaikha. Ang bono kaisa kok suna muchungo takhuk tei bukhuk song. 2019 hoite 2024 porjonto nongni BJP ni MP tongmani, nongni rajyo ni upojati rokno tama khaikha. Obo sakang sai nai gari takhuk tei bukhuk song. Chwng khakra bai yakbai samano. Chini Comrade Bajubon Reang tong phuru, i rajyo ni adibasi ni bagwi, i rajyo ni Reang somproday ni bagwi alada ekta doptor tongwi phaijak. Nongni BJP ni 5 bosor tong phuru nok tama tongwi phaikha nok sadi. Bibhinno jaga nok social media kok sakang khe nok bachon no kaisa o Bamfront ni MP rok tama khai khlai rajyo ni upojati no. Bamfront ni MP rok rega je nini 100 din ni guarantee, bo patta mane je bono adhikar ain, i rajyo ni rai RTI, rega ni samung je tabok chwng khai tongmani, obo sobo toboi bai, obo soboni dabi bai, nok uansugwi nai di takhuk tei bukhuk song. Jara sanai Bamfront ni MP rok mungsa khaiya, i rajyo ni bukung bara dopharani bagwi, i rajyo ni bukung dopha hamkraini bagwi, 125 tomo bill pass khaina bagwi bare bare songsod o appeal khaiwi, parliament o appeal khaiwi, chini je i rajyo ni bigoto dino je MP tongnai kok sagwi churi khogwi tongo, chini Kokborok bhasha no Eighth Schedule sidongma bagwi churi khogwi kok sai tongo. Kintu kendriyo BJP sorkar, BJP sorkar kuno dino chini upojati rokno hamkrai naiya. Je jaga khun Narendra Modi ni je i Gujarat o prai 1 koti hai chini upojati adibasi tongo orobo. O jaga de taktulo chini je upojati rok bai tongmani se nokori kho takhuk rok, tongmani nokori kho. Omo hai je BJP, IP, BJP, kuno dino chini Tiprasa ni hamkrai nai miya. Chwng basa na nungjakha takhuk tei bukhuk song. I BJP ni birudde lorai khaiya bade, kuno dino chini upojati rok ni bade chini adibasi rok unnoti ong nai miya. I jaga de chwng lokho khaikha. Bigoto dino jara chini upojati rok ni kok sagwi, chini abeg no kok sagwi, chini je bibhinno bhabe chwng no emotional khaiwi, chwng no ekok bhabe chwng thansa khe lorai khaina nangnai, chini manthai manna khai, chini odhikar no manna khai hinwi sagwi. Chwng kuno party ni kuno koroi, poila jati se dorkar, ulo party se dorkar, thansa khe chwng lorai khaina nangnai. Khub khana to kok takhuk tei bukhuk song. Thansa khubui dorkar. Chwng Communist Party ni bo somorthon khaiya thansa no. Oikko sara, ekota sara kuno dino unnoti maya. Kintu ekota, oikko, ek jati kuno dino unnoti khai maya. Bibhinno jati, dhormo, ekok bhabe lorai khai, ekok bhabe, joto bhabe khe oikko khe shanti, sompriti je somoi wngnai, o somoi no o rajyo, o jati unnoti wngnai. Je jati joto sikkito, o jati asole unnoto wngnai. Aini bai Bamfront sorkar lorai khai tongo, songorong khai tongo, aini bai Bamfront sorkar uddog bo lagwi tongo bigoto dino takhuk tei bukhuk song. Kintu chwng taha nukha, je BJP sorkar khomota phaimani pore, sikha no besorkari kori rokha. Je BJP sorkar khomota phaimani pore, bekar rokno kormosongsthan ni bonchito khai rokha. Nwng oboni birudde lorai khai rogwi, nwng BJP no rok nwng ekebare ses ong thangnai. Obo mane ya takhuk tei bukhuk song. Chwng thansa ni kok sabai, chwng abeg ni kok sabai, chwng nai khe mani chwng obo mani nangla. Jodi no chini manthai manani bagwi, chini odhikar manani bagwi, chwng no lorai khai rokha, songram khai rokha. Chwng je IPFT no dabi khaimani, 11 din Bormura de lama kasui jabu, i rajyo ni CPM sorkar. Chini abo je lorai 11 din khai phuru ekta jero Bormura tongnai tong. Kebo ni basa wo thanngmo basa wo wala ni sujug rao jaya, aphuru ni CPM sorkar. Kintu chung no khorang kha, i rajyo de jang thansa ni kok phai oi, jara CAA ni birudde lorai khai oi, o Madhav Barai de jokhon kok tisa na thango, BJP sorkar ni bipod ni police bai khakla bo guli tam tam kok jana nangkha. Omo hai sorkar no chung somorthon khai mano? Omo hai BJP no chung somorthon khai mano? Je Tiprasa ni khakla bo guli tongnai, je Tiprasa ni birudde CAA chalu khainai, omo hai sorkar ni tamo jodi ekbar bar thangnai khe chung bai khe mane lalai ta kok chung. Chung uansuk tai khlai o. Chung abeg bai thung tang khe.